Karon chwng je chini patimungo, lai thanai je patimungo, ang nije aro sak baithang tongo, aro bahai khe pati kha, abono ang kisa sanani bagwi ang media no ma ringkha. Puilano a je sarigo ang dukano thango, dukano thangkha hwnkhe ang dukano thangwi srasa buthagwi cha nwng tongo. Cha nwng tongmani yagulo chini Tipra Mothani members Bikram Debbarma ano phai hinphaio, BJP, Sutombor BJP khainai, Sutomborni swi bilati, onekta kok sitra rok bo ano sao. Hwnkhe o ang je cha nwng tongphuru, bwta Nokul Debbarma bobo ani bwskangno achukjak, bobo pura khuk baithang khwnai tongo. O Nokul Debbarma hwnkhe o je Bikram Debbarma hwnkhe Nokul Debbarmani buphayung. O buphayung je ano hin tongmani, o bwta bo jotono khwnai tongo, haiphano ang kunu mungsa pungya. Hwnkhe obo hai kheno ang cha nwngbai teisa ani bai kotor bwsla bagina ani logi tongo, bono ang nogo twi phainai hwnwi bike saka ang kador hwnkheno teisa haino hai o kumui Bikram Debbarma ano hinno, nwng Sutomborni swi bilati, onek wai wai onek bari bar bo ano hinno, hwnkhe bo sao, nwng ano aswkno joli khe phona, nwng lama twi him, ang him tongphuru bike bai pherina ano bwthar sidi hin hino. Haiphano ang o jora bo ang kunu pungya. Aro dukano onekta borok kwbangma tongo. Karon ang chongo bo kesa chuwak nwngjak wngnai. Bo chuwak nwngjak hwnkhe bo ang bai agi bo abo hai khe kok saya. Hwnkhe ang uansuk bo chuwak nwngjak. Hwnkhe obo hai khe ang bike saka kama logi logi no bo ano hinwi bo teisa part office digi bo thang paikha. Hwnkhe thang paikha hwnkhe no o je bujaknai Sunil Debbarma, borok wngkha khe tin jona. Borok tin jona borok khamani scooty kali phaimani, hwnkhe o je khamo tei kaisa da poren dogan tongo. A jaga bongni scooty borok ri ka phikha, bongni scooty thok kwrwi wngwi. Hwnkhe o je kulumni dogano borok agi rogo petrol phalo hinwi borok a jaga thok rwtuk phaio himbui. Borok tin jona Jonel, Sobiram tei o Sunil Debbarma. Hwnkhe phaiye a jaga phaiye thok pai thangna, hwnkhe scooty khe aro ri kabukha, da poren dogano. Hwnkhe aro haide borok himwi phaikha aro thok rwtugwi. Hwnkhe kulumna aro thok maliya. Hwnkhe er pore khe ang bai chwrapsa malai rikha, o je Sunil Debbarma. Hwnkhe ano swngo, "Mama, boro thanani?" Hwnkhe ang tak nogo thanani, ego dogan ang tok bukur paiye, ang tak nogo thanai tongo. Hwnkhe tei oro dogano bike bo kwrwi mama, ayang khamo khe thok nwng ano nai mari phainai hinwi sao. Hwnkhe ayang khamo bo jaga o, hwnkhe o CM ni dogano hinwi sao. Hwnkhe thana hwnkhe thangmano, hwnkhe hai hinta norok bo, ang no jamai se kwlaio. Hwnkhe bono kami rok khe Dulia, Dulia hino bumung. Hwnkhe asol bumung khe Sunil Debbarma. Hwnkhe aborok kai borok ano rang 100 taka yaphari rwo, thani nai phai di hinwi. Ulo khe ang saka hindi norok bo hinwi, ani bike ungkulogo kaui akunwi ang bike bwsari thangkha. Thangmani yagulo hwnkhe a jaga kaisa kulumni dogan o Khamadoro bo kaisa Tipra Mothani party office tongo, borok party office o borok hablai tongo. O je Bikram Debbarma, Chitto Debbarma, Sodar Debbarma. Hwnkhe hablai tongkha hwnkhe aro chwng thang sokhaino o Bikram Debbarma party office ni phlacha phaiwi bari o sorogo ano sao, "Oi phona, borok thani bwthak di," sao. Hwnkhe ang bwthakha. Brake romwi, bike brake romwi ang bwthakha, bike khe start rijak no. Hwnkhe ang bwthakha, hwnkhe tamo kumui ang swngkha. Hwnkhe borok thana nai, hwnwi ang swngo. Hwnkhe ang kunu jaga thaya, o jamai Duliani, Sunil Debbarmani, bongni scooty thok pai thanga hinwi, borokno scooty wngkha thok pai, wngkha paina bagwi ang borok baksa eko thana nai tongkha hinwi sakha. Hwnkhe bo sao, "Thok thukya, nwng kisi kiphilwi," hinwi sao. Hwnkhe adini sakhaino o Bikram Debbarma sao, o ani ungkulo kajak Sunil Debbarmano, iko mokhai BJP ni gunda, BJP ni bai bahini nasik simaya hinwi wngkha mwtwi wngkha o khangaro gijum phungjai ri rikha Bikram Debbarma Sunil no. Hwnkhe ri rikha hwnkhe no o Sunil Debbarma hinkha, hai nwng bo tamo la kok ya lamya mwrwi khe horasa buchikha. Hinwi o Sunil Debbarma wngkha jolijagwi Bikram Debbarma no o Sunil Debbarma bo phungsa ri tharikha. Khangrang khangaro. Hwnkhe aphuru khaino borok kwnwi kwbaljak twi wngwi ani bike sakani o Sunil Debbarma nokhorjak twi wngthangkha. Wngthangmani pore wngkha khe borok kwnwi kwbakjak twi wnglaiwi o pitch lama o no borok kwnwi no kwlalai thangkha dolang bolang wngwi. Hwnkhe kwlai thangmani yagulo hwnkhe ang khe to bike saka achukjakno, ang nokhna boliya, nokhaya boliya, ang amuk chai tongkha. Hothat cha twi wngma nugwi. Hwnkhe no Chitto Debbarma bo party bisingni Hothat je bo phaiye o Padmabish ni goda mwswk jaga tuwi bo o je Sunil Debbarma ni je yagni khai bo swprak kha. Hwnkhe swprak kha hwnkhe no, je Sunil Debbarma ni dukhu manwi bobo, borok kwnwi khai adi khai kwbalai tongmani borok kaglai thangkha, jani ja lama kaglai thangkha. Hwnkhe kaglai thangkha Sunil Debbarma hwnkhe ayang kulungni dogan dige bo khabrum thangkha kharwi. Hwnkhe Bikram Debbarma hwnkhe tisa o phaiwi ano swngo, "Phona nwngno BJP ni gunda rok tubui ano mwrwkhe buri bo batpar ahi rahi," bo ano tei hinbai chapkha ani bike bwskang phaiwi. Hwnkhe no ani bike bwskang phaiwi bo ano atwi hinmani yagulo ani bike bwskangni chakano bo usta rikha yakung bai. Yakung bai bo usta rikhaino bini yakung ulta philjak twi wngkhe kasilwi bo aro sak sakno bo aro kwlaikha. Abo khe ang pura swrai swrai nuk tongo ani bwskango. Hwnkhe ulo khe kwlai thangma yagulo wngkha khe, "Er ani yakung bai thangkha," hinwi bo sak saichung yakung bo moliwi bo bwsa si manliya. Hwnkhe aphuru khe Chitosong rok, er pore Sodar song rok phaiwi bono yak romwi tisana naikhe bo jagani kutung manliya. Bini yakung philjak twi thangkha. Obo khe ang nuk tongo. Hwnkhe abono ang ma sao, onekta social media rogo ang viral ang miya rogo nukha, borok sao BJP ni borok rok bui ani yakung swbai kwlang thangkha. Hwnkhe aroni bisingo ani bwta okra bo ani nok ekdom side khe ani bwta okra da kotor bo dogano thang tongo. A dogano bo aphuru thangwi bo o je gotona bo nuhujak. Hwnkhe aboni yagulo Chito Debbarma sai rohoro ani dara no, "Nwphayung nwkha borok kaham, agi bo ta khe nuk khna bwla, bukumui cycle no bui yathek swbai kwlang thang," hinwi ani da kotor no Chito Debbarma sai rohorphu. Kenoba abo wngkha khe ekdom abo chaya, ekdom abo kubui ya, abo bono abo kok silchama se borok, bono ahai ra hinwi borok dus pai tongo. A je patimungo sudu ang simiya, a dugani borok jotono nuk tongo, sabo sikang hat khai, sabo sikang bwtwi kok sawi phekra nai, abo hai gunogol khaikha, o duganni borok joto nugwi tongo. Acha, o patimungo je puila patimani, je bobono twi issue wngwi abo patimung wngkha ba, nono swi belati himano hoite da abo issue wngkha, na borno hoite abo issue wng? Swi belati hima to o Kumui Bikram ano hino do, puila o. Mane norok agi o nini kumui bai je nwng, nwng buprang rok kara thwnglaimani bobo hai rok khe kara thwnglai? Agi o bo ano kara thwng phano musuk tusuk swi belati omok somok hin bo ano kara thwngya, plus bo ang bai agi o aswk kok se saya, kok saya bolte aswk phatara ringwi kok saya ta. Kubui kokno sao, borok thangla phola, hwnkhe murija thanani kaham no tongna kaham hwnkhe obo hai rok chwng salaio. Aboni yagulo ano thok kisa pairi phai hinwi o je Sunil Debbarma ang bai baksa thangkha. Thangmani yagulo tei khoroknwi, Jonel Debbarma tei Sobiram Debbarma borok khe yang kulungni dogano borok achuklai borok tonglai tongo thok naisingwi. Thok paitokha to, thok paitokha hwnkha khe uskri thok dawi chwng thalainai hinwi borok khe naisinglai tongo. Hwnkhe aboni yagulo, je Sunil Debbarma abo hai khe bujakmani yagulo nugwi Jonel Debbarma bai Sobiram Debbarma bo mana khainani bagwi borok phailai laikha. Hwnkhe phaimani yagulo er pore Sobiram Debbarma bujakha, Chito Debbarma bai bo yokliya, tangni tangni hini bo mana, borok mana khainani phaima se, Chito Debbarma borokno riprik riprik bu Sobiram Debbarma no. Je o je Sunil Debbarma, Bikram Debbarma no khangaro phungsa gijum rikha, tei khai ang nukliya, ang a jaga no bwthagwi tongo, bike saka achukjak, tei kebo BJP ni borok phainai kwrwi, borok sabo tei kaisa BJP ni borok rok 25-26 jona phaiwi, chwngno teibo bukha, tokha, chwngno riphrikha, o kok sao, karon ang abono sana muchungo, a jaga BJP ni borok tei borok tin jona ni bade, tei kebo BJP ni borok kwrwi, a je bara bengya tongnai rok je dukan pato mwkhwtwng thwkhwtwng painai hinwi phainai borok se. Obo ang bo hoda cha chamaya borok bongni guideline bwtwi bongni, sikang bare uansukmung bwtwi bahai khe aro ano bo bai ang aro kisa misa bo ano kara thwngwi ang kunu yamrok yachakliya. A kisa kisisani issue ni bisingo se borok tini, politically BJP ni borok phai buphaio, hai omok somok ni bwtwi khe borok political thesika ang nijebo sai manliya. Ang abono sana muchungo, borok aswkno BJP ni borok ba bongni o je BJP ni borok bono yakung swbai bumani nang ang abono ang face to face sana muchungo, norok direct proof phunuk di, bo borok nono bubui nono yakung swbai, o borok bumung kaide borok kintu bo tini aaj porjonto borok bumung rimaya, borok proof phunuk maya, bono abo ahaino andaje se ahaino, bifol se kok borok sai tongo, bono abo tatal hino ang chongo, ang aro nuk tongo hai se, bini yakung bahai khe baikha, bwtwi wngwi bini yakung abo hai baikha, ang niji nuk tongo saikha. Bini o Bikram Debbarma ni kok wngkha abo, bui kebo bono bui yakung swbaini kwrwi bo sak sakno abo deraui bo abo hai khe bo yakung baijak twi wngo. Nwng khe bo party ni BJP ni? Ang to Agi to ang Tipra Mothani YTF ni block committee members tongmani. Hingkai aboni yagulo ang ani family weak wngwi ang nogo achukmang achukmang no ang aspajono tongkha. Hingke aboni yagulo ang to BJP, Tipra Motha, CPM kwrwi. Ang joto borok bai no malai khe kok sao, joto borok bai no ang dokan pato malai khe cha kuai chalaio. Ang aaj porjonto ang je jotono ang support khai tongo. Tipra Motha wngthun, BJP wngthun, CPM wngthun. Nini mung hwnkhe? Ani bumung wngkha Pranay Debbarma, para wngkha Dina Kobra para.